যে ধরনের হামবাই তিনি যে নাইটি ইম্পর্টেন্ট ন্যাশনাল ইন্টারন্যাশনাল কারেন্ট এফেয়াर ni যে টপিক जों लाइथांनाय पार्ट 1 of खायके अब पार्ट 2 11 number ni होते ISRO mission and space update ISRO mission and space update अरब 2026 अपनी निनी फाइनाय EOS N1 and besa abo naidi January 12 PSLV C62 mantaga eke oponi nini erinai ISRO mission nini 2026 ni update EOS N1 PSLV C62 Jan 12 2026 obo launch hyper spectral earth obonini DRDO over design katmani kai amon pore naidi Gaganyaan program Gaganyaan program abo G1 G2 G3 abo important abo 2026 abo arpre Chandrayaan 4 Chandrayaan 4 erpre Venus orbiter mission arpre satellite launches abo important nini tagbus ka exam bo fainin ada nini 2026 development space station moon plan ISRO abo erpre animal invention abo naik paidi thike engka nini khata note khaidi muito naragdi international collaboration abo 60 abon pore nini ICT innovation policy ICT o naidi aboni update 2026 DPI trend policy direction abo AI plus DPI conversion abo aboni nini tagbusang je exam bibino exam bo nini rinaino technological AI safety framework oborok recognition risks nini founding challenge oborok focus on inclusion significant 2026 initiative event oborok Indian AI Impact Summit 2025 February 16-20 overall nini update IT Amendment Rule 2026 obonidagi airpre Open Network Digital Commerce ONDC overall Global Debt Regulation airpre strategies nini priority for 2026 cross border overall airpre climate agreement to nini CUP28 custom overall angkai nini 0/2050 abo bini fossil fuel transition net zero 2050 abona then important erpor global renewable efficiency target 2030 overall angkai nini erpor methane and non carbon dioxide emission cut overall climate finance and loss demand airpress sector special action 2020 next step global stock tech overall nini conservation effort obnoti 2026 global overall important nini biodiversity framework initiative TNFD adoption by CAPS 2000 ni abo aro je by CAP mani abo Indian National Biodiversity Strategy Indian UCCS project MIS HTI aro Nagar Ben Jojana abo important ek developing 600 city forest and 400 urban aro Sahi and Boat Initiative 2026 overall Pollution Control Initiative 2026 Abanati Rogo Solid Waste Management SWM Rule 2026 overall Chemical Pollution Reduction overall 90 National Clean Air Program overall NCAP 2025-26 overall 40% reduction
microbiology plastic conservation obrok dark sky lighting oboni dok engkai emergency technologies conservation abo tini ml AI chips obrok obono tui nesa trese X carp international sport event ro 2026 ni abo national international current affair ni je important topic ro kobo je kono example ni abo oboni nang nang ditalkai mapornai FIFA World Cup 2026 abo nene international sporting event achievement 2026 tamongka abo Winter Olympia February 6 nene 22 cricket ICC men T20 World Cup nene abro multi sport event Asian game obonoti ro badminton BWF World Championship New Delhi chess FID abo obonoti airport gold the details nini details nang abo study makainai cycling basketball tennis abo airport sporting context 2026 Indian sporting focus T20 World Cup will light obrok nini 2026 ni formula ba road ba এরপরে নিনে কালচারাল রিকগনিশন ইউনেস্কো হেরিটেজ সো নিনে ইম্পর্টেন্ট টপিক হবো অবনডাগি দিব অবনডাগি এঙ্কা 2020 ইউনেস্কো কালচারাল রিকগনিশন হেরিটেজ নিনে 2026 কল ফর গুড প্র্যাকটিস হবো ইউনেস্কো ওয়ার্ল্ড হেরিটেজ সাস্টেনেবল ডেভেলপ ইনিশিয়েটিভ ফোকাস অন নলেজ স্কিল অব্রক নিনে ইন্ডিয়ান আপডেট হেরিটেজ লিস্ট Orobo 2025-26 UNESCO nini seat it is 44. Our important airport ICS update of rock nini ICS description of rock major policy initiative of Nabo. Cultural policy global report of protection to June 2026 called knowledge and skills digital transformation climate biodiversity women and culture under important day and theme important অবনটা কি রিয়াই তঙ্গে দিব 2026 ঠিক আছে অব বিভিন্ন সময় বিভিন্ন শ্রেণী যে ইম্পর্টেন্ট ডে রক পলিউশন ডে ওয়ার্ল্ড ফুড সেফটি ডে অব নিনে অব মনটা কি রিনাই নিনে তারপরে ন্যাশনাল রিজিওনাল ডে 2026 রিজিওনাল ডে তারপরে হিউম্যান ইন্টারেস্ট অবরক বিশেষ কোরিয়া বাবা অ্যাওয়ার্ড মানজাক যে অস্ত্ররক হব তারপরে ডিজাস্টার ম্যানেজমেন্ট পাবলিক সেফটি অব নিদাগি তরিব এই তংয়া নিনি 2025-26 ডিজাস্টার ম্যানেজমেন্ট অ্যামেন্ডমেন্ট অ্যাক্ট 2025-26 aboni je engkai fundamental of mitigation urban food risk management obrok interaction corporation NDRF brok ni disaster hetu bondagi main ebong prelim ebong main ajagar ko technological upgrade obo 2000 ni engkai cap system Subhash Chandra Bose update ini apa puroskar Dam City airplane ini disaster response focus apa anpre state government policy scheme obrok state government ini ঠিক আছে apa chief minister administration budget Garbo notice place development ini year budget over ni current affair or topic to in no check hai kai Assam Meghalaya regional border issue over in 2026 top status ঠিক আছে ngasing tini abo national international abo songnai kha kai topic ang last যে আবার আলোচনা খাইনেন ট্রাই খাইনে ঠিক আছে
next class o malai thinai.